prologue. Le vieux maître excellent de l'école lombarde ne sortait pas créer ses tableaux d'un seul jet. Dans leur style absolu témoigne du projet de ne confier rien dans la main qui hasarde. La Joconde n'est point parfaite par mégarde. Il achevait les yeux, la bouche, puis son jet. Chaque ligne en son tour logique s'allongeait, et l'ensemble palpitifie et vous regarde. À l'exemple du peintre insigne, je voudrais saisir tous les accents et rendre tous les traits de la femme, en laissant chacun une œuvre entière. Et rattachant le tout d'un plastique lien, composé dans la forme, honneur de la matière, une grande figure au front olympien. Le sonnet des yeux. Le soleil des beaux yeux ne brûle que l'été. Plus tard, il s'affaiblit. Plus tôt, il faut attendre. C'est un rayon d'avril, pâle, encore trop tendre, n'échauffant que la grâce au lieu de la beauté. Au solstice de l'âge, un instant arrêté, c'est un feu qui ferait revivre un cœur en cendres, une flamme dorant, avant que de descendre l'épanouissement de la maturité. Pourtant, un jour plus doux tremble dans l'aube blanche. On dirait que du sein de l'ombre qui le penche, mystérieux, il garde encore de la nuit. Le ciel profond n'a pas dépouillé tous ses voiles. Parmi l'azur il semble oublier des étoiles. Et dans les yeux de vierge une aube monte et lui. Le sonnet de la bouche, aux lèvres, fleur de sang qui épanouit le rire, frais calice du souffle et rose du baiser, où, malgré moi, revient mon rêve se poser, si douce que les mots ne peuvent pas le dire. Lèvres, coupe d'amour après qui l'on aspire, désireux de l'ivresse et craignant d'épuiser, le buveur délicat a peur de vous briser. Et lentement avec extase vous attire. Je vais tarir ma soif à vos calices clairs, à votre humide bord irradié d'éclairs. Je boirai comme on boit dans l'eau d'une fontaine. Versez-moi la caresse, irritante douceur, aux lèvres, souvenir, espérance lointaine, dont je veux mordre encore la fragile épaisseur. Le sonnet des dents. Derrière l'épaisseur et le pur incarnat des lèvres, qu'en passant fait palpiter la laine, on entrevoit les dents découvertes à peine, comme une aube à travers de frais rideaux grenats. Ce n'est rien qu'un rayon, un filet délicat, dans la bouche pourprée étincelante et saine. La parole les montre en blancheur incertaine, le rire plus ouvert en révèle l'éclat. Sous la suavité des lèvres amoureuses, attirante aussi, vous luisez dangereuse. Voluptueusement vous nous blessez un jour, plongeant sans pitié. Petites dents aiguës, qui déchiraient le rêve, et faites que l'amour boit les baisers ainsi qu'à d'amers ciguës.
sonnet du nez. Ouvert à la fraîcheur des roses embaumées, le nez, suite du front classiquement étroit, se dessine un peu grand, irréprochable et droit, dans la convention plastique des camées. La plus belle parmi les mortes bien-aimées, Cléopâtre, la reine à qui mon rêve croit, avait sonné petit don, mieux qu'un charme froid. La grâce fit qu'Antoine oublia ses armées. J'aime encore le nez des juifs, par les fins, dont la narine rose anime le confin de la joue et palpite et s'enfle sensuel. La colère, le plaisir, le dédain, le tort, et l'on voit, frémissant tout entier dans son aile, le grand amour sans peur, sans mesure et sans tort. Le sonnet du front, ainsi que la lueur d'une lampe d'opale, veillant dans une alcôve ou devant un autel. Ici, rayon d'amour ou soupir immortel, le feu de la pensée éclaire le front pâle. Ta lucide beauté ne connaît point le hâle, ni les molles langueurs des roses de pastel. Mais l'impeccable orgueil de tes lignes est tel qu'il saurait démentir les tortures du râle. À la fois transparence et reflet précieux, tu sembles répéter la lumière des yeux, dans ta blancheur d'hostie et ta rigueur de pierre. Ton étroitesse est comme un abri délicat, car l'âme ne luit pas toute sous la paupière, qui concentre et dérobe à peine son éclat. Le sonnet des cheveux, le flot de ses cheveux a baisé le soleil. Il en est demeuré rouge comme une aurore. Il brille sur la tête auguste et la décore, comme un ruisseau coulant dans un pays vermeil. Les profonds cheveux bruns embaument le sommeil. Les cheveux blancs sont doux, le miel exquis les dort, mais les roses sont plus beaux et plus puissants encore, et le rayonnement aux flammes est pareil. Onde au cours puissant, mon désir s'abreuve, ruisselé et roulé parse comme un fleuve, et fait à la chair un linceul en dormant. Je veux sur le lit blanc des tièdes encolures, comme un noyer, comme un lascif, éperdument, plonger mes mains dans l'or vivant des chevelures. Le sonnet de l'oreille, elle serait la nacre au bord des coquillages. Si les nacres avaient ces humaines blancheurs, elle serait le rose et le satin des fleurs. Si les roses vivaient au barreau des treillages, il semble qu'une fée, en de lointains pillages, ait pris leur éclat frais à toutes les fraîcheurs. Leur coloris est fait de toutes les couleurs, et la lumière y trace, exquise, des sillages. C'est la volute et c'est la conque, c'est la chair, devenue arabesque avec son ourlet clair, au prisé d'une loi d'harmonie ancienne. Et vous avez, malgré la date du sculpteur, des airs de curieuse et de parisienne, qui fait des mots et qui provoque le conteur.
Le sonnet du cou, un grain d'ambre fondant et roulant dans du lait, ou la goutte de miel d'une abeille importune, un éclair de soleil dans un rayon de lune, un peu d'or sous la peau pris comme en un filet. Voilà les tons subtils du cou. Si l'on voulait l'avouer, que l'on soit blonde, châtaine ou brune. Mais le contraste fait la neige sur chacune des épaules plus blanches, et le charme est complet. Droit, il porte au repos, comme une fleur insigne, la tête, puis se penche onduleux. Et le cygne, s'il avait cette grâce, aurait ce cou charmant. Puis se renverse avec la bouche qui se pâme, et trahit, sous l'effort d'un léger battement, dans sa réalité le doux souffle de l'âme. Le sonnet des seins, éclosion superbe et jeune de ses seins, pour enchaîner mes yeux fleuris sur sa poitrine, tels deux astres jumeaux dans les clartés marines, palpitent dévolus au suprême dessein. Vous contentez l'esprit loin des rêves malsains, noble rondeur, mais froide lapideur chagrine, et c'est d'un trépied que mon doigt vous burine, lumineuse parmi la pourpre des coussins. Blanche sérénité de l'océan difforme, quelquefois je vous veux, sous les muscles énormes, géantes écrivant le moule de mes mains. Plus frêle, mesurant l'étreinte de ma lèvre, vers la succession des muets lendemains, conduisez lentement mon extase sans fièvre. Le sonnet des bras. Oh, la plus douce et la meilleure des caresses. Autour du cou des bras enlacés simplement. Premier mot du désir. Premier rêve d'amant. Et premier abandon de toutes les maîtresses. Puis, vaincus et jetés parmi le flot des tresses, comme le fer tenace arraché de l'aimant, à l'ombre des rideaux le long apaisement. Des suprêmes langueurs et des molles paresses. Et quand l'âme et les sens rassasiés, l'esprit, clairvoyant, vous regarde, il voit et vous décrit, relevé pareil aux anses d'une amphore. Du poignet nu 120 bracelets de métal, et du coude au le blanc à des rougeurs d'aurore, à l'épaule au parfum plus doux que le santal. Le sonnet des mains, blanches, et en la chair délicate des fleurs, on ne veut pas savoir que les mains sont cruelles. Tant l'âme se sèche et se flétrit par elles. Elle touche nos yeux pour en tirer des pleurs. Le lait pur et la nacre ont formé leur couleur. Un peu de rose fait qu'elle semble plus belle. Les veines, réseaux fins de bleuâtre dentelle, en viennent affleurer les plastiques pâleurs. C'est frêle, qui pourrait redouter leurs caresses. Les mains, filets d'amour que tendent les maîtresses, prennent notre pensée, prennent notre cœur. Leur clair beauté ment et leurs chaînes sont sûres. Et ma fierté subit, ainsi qu'un mâle vainqueur. Les mains,
les douces mains qui nous font des blessures. Le sonnet du ventre, appuyé sur les reins et sur les contours blancs des cuisses, au-dessous des merveilles du buste. Le ventre épanouit sa tension robuste et joint par une courbe exacte les deux flancs. Les tissus de la peau sont à peine tremblants, du souffle qui descend de la poitrine auguste, et leur nubilité sur les hanches s'ajuste et s'y fond en un corps superbe et saillant. Un enveloppement de caresses ou de vagues en termine la grâce et dessine un pli vague des deux côtés sur la solidité des chairs. Au milieu, sur le fond de blancheur précieuse, le nombril, conque rose et carole au pli clair, entr'ouvre son regard de fleurs silencieuses. Le sonnet de la jambe, comme pâlit la joue au baiser de l'amant. Une invisible lèvre a touché la peau rose, aux chevilles. Le sang glorieux les arrose, sans que leur neige en soit moins blanche seulement. Voici qu'un peu plus haut le divin gonflement de la chair semble marbre où la sève est enclose. Le genou souple règle son gré chaque pose et conduit l'action du pas ferme et charmant. C'est la vigueur et c'est l'élan des chasseresses. Eux, dans le geste propre au plastique paraissent la détente du grand repos oriental. Et l'on songe à Diane, au front ceint de lumière, parmi ces nymphes, près des sources de cristal, la plus svelte, la plus superbe est la première. Le sonnet du pied. Je veux, humiliant mon front et mes genoux, prosterner devant toi comme on est quand on prie, sur le ciel de tes yeux qui font ma rêverie, baser pieusement tes pieds petits et doux. J'étancherai, gardant tout mon désir pour vous, la grande soif d'aimer qui n'est jamais tarie. Ô petits pieds, trésor dont la beauté marie, la rose triomphale éclaire ou laisse jaloux. Vous avez des frissons subtils comme les ailes, non moins immaculés que les mains et plus frêles, à peine vous posez sur notre sol impur. Peureux, lorsque ma lèvre amoureuse vous touche, je crois sentir trembler, au souffle de ma bouche, des oiseaux retenus captifs, loin de l'azur. Le sonnet de la nuque. Comme un dernier remous sur une blanche plage que les flots refoulés ne peuvent pas saisir, sur la nuque que mord le souffle du désir, un frisson de cheveux trace son clair sillage. Frisson d'écume d'or, si vivante que l'âge se connaît à la voir et qui semble choisir
l'école dont la beauté modelée à loisir a les perfections antiques d'un moulage. En extase penchée, l'oreille pour horizon, l'oreille à qui l'amour porte mon oraison. L'oreille, bijou fait en rose de coquille, et ma bouche osera baiser l'éclat vermeil des minces cheveux fous brodés par le soleil, dont la confusion étincelante brille. Le sonnet des épaules, le courbe n'eut jamais d'inflexion plus douce, excepté quand elle est le sein pur et charmant. Elle laisse tomber leurs ondes mollement dans la succession des lignes sans secousse. Une ombre d'or que font des duvets et des mousses. Elle est seule en fini l'épanouissement. Les songes légers qui viennent en aimant sur elle vont dormir au bord des tresses rousses. Opulentes, sans rien qui sente la maigreur, elles ont, n'étant pas sujettes à l'erreur, l'impeccabilité de marbre des déesses. Et le voisinage exquis n'est pour elles gênant. Elles n'ont pas besoin de faire des promesses, car elles sont tout suprêmes et rayonnants. Avant-dernier sonnet. Les Grecs, pour honorer une de leurs Vénus, inscrivaient Callipyge au socle de la pierre. Ils aimaient, par amour dans la grande matière, la vérité des corps harmonieux et nus. Je ne crois pas au sot faussement ingénu, à qui le clos du beau fait baisser la paupière. Je vais voir et nommer la forme tout entière, qui n'a point de détails honteux ou malvenus. C'est pourquoi je vous loue, aux blancheurs, aux merveilles, à ces autres beautés égales et pareilles, que l'art même, hésitant, tremble de composer. Superbe dans le cadre indigne de la chambre, l'amoureuse nature a, d'un divin baiser, sur votre neige aussi mis 2 fossettes d'ambre. Dernier sonnet. Après les yeux, après la bouche, après l'éclat des cheveux, poursuivant la grâce du poème, je ne rencontrai pas une beauté suprême qu'une autre, sans pouvoir lui nuire, n'égala. Mais ce siècle menteur, bien plus que délicat, cette pudeur poussait les feintes à l'extrême, voici qu'il a flétri ce dernier sujet, même avant qu'un simple trait de plume le marquât. Donc mon œuvre sera par moi-même meurtrie. Au lieu du nu superbe, un pli de draperie dérobera la fuite adorable des flancs. Encore il se peut bien qu'un vil regard indique ce voile, malgré soi moulant les contours blancs, comme une invention de Vénus impudique. Épilogue. Mon esprit, secouant ses ailes de corbeau,
a voulu fuir le poids de l'ombre coutumière, et son vol a monté vers la splendeur première, pour étreindre et fixer le poème du beau. Si je n'ai pas tenu sûrement le flambeau, c'est que j'aurais tremblé, vaincu par la lumière. Si tu n'as point surgi, déesse tout entière, c'est qu'au moule parfois l'œuvre laisse un lambeau. Pourtant j'aurais voulu te dresser toute nue, blanche création de la force inconnue, dans le rayonnement de ta réalité. Et j'aurais simplement montré du doigt ta forme, dépassant, par le seul effet de la beauté, les efforts monstrueux de la matière énorme.